إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontign nou leson lor takfir. Takfir, se konsider enn dimoun oubien enn group kom kafir. Vedir, enn dimoun li pe dir, "Mo mizilman mwa." Nou, nou pe dir, "Non, to pa mizilman twa, twa to enn kafir twa. Twa to enn kafir." Alor, nou explike ki takfir, li ena bann inplikasion. Kan nou pe dir enn dimoun kafir, se nou pe dir ki li enn ennmi d'Allah subhanahu wa ta'ala, li enn dimoun ki so disan halal, li enn dimoun ki so nika inn kase, enn dimoun ki li pa pou rant dan leritaz. Ena tou sa bann inplikasion la. Ena tou sa bann inplikasion la. Alor, parmi bann masala konsernan takfir, se li obligatwar fer takfir de enn sek ki'nn sorti andeor Lislam. Enn dimoun, enn sek, enn group ki zot inn sorti andeor Lislam. Kouma nou ti explike konsernan Baha'i, oubien mem nou kapav dir bann Kadiani, zot inn koumans apartir Lislam. Baha'i, li'nn servi ayat Koran pou, kouma dir, zistifie so nesans, pou prouv ki li lor laverite. Li'nn servi Koran. E kan li'nn fini fond so group, so sek, e li dir li rien a fer avek Lislam, li pa koz Koran, li pa koz Islam, alhamdulillah, li bon kan li dir ki li pena nanye a fer avek Lislam. Kontrerman a bann Kadiani. Kadiani, zot osi, zot servi ayat Koran, zot servi sertin bann hadith, sertin bann hadith pou dir ki zot lor laverite. E nou, nou dir, se bann ki'nn sorti andeor Lislam. Se bann ki'nn sorti andeor Lislam. Alor, kan nou pe koz takfir, nou dir, e nou pou kontign, nou pou redir, li enn kiksoz grav sa. Li pa enn zafer badinaz sa. Enn dimoun pe dir li enn mizilman, nou, nou pe dir, "Non, to pa mizilman, to enn kafir." Li pa enn zafer leze. Li enn zafer bien grav. Me sa pa ve dir ki dan okenn sitiasion, nou pa pou kapav dir sa se enn kafir. Alor la, nou premie explikasion se enn group, ou bann Kadiani, zot bann kafir. Oubien, ou bann Baha'i, zot bann kafir. Alor, enn sekt ki'nn sorti andeor Lislam, li'nn tom dan koufr okler, apre profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot pe dir Mirza Ghulam Ahmad, se enn profet. Sa se koufr okler. Se enn koufr okler. Selwi ki tom dan koufr okler, nou dir se enn sekt kafir. Se enn sekt kafir. Nou ena Qadi Iyad, li dir, وكذلك نقطع بتكفير غلاة الرافضة في قولهم إن الأئمة أفضل من الأنبياء. Li dir, bann ki egzazere parmi bann Rafida, bann Rafida, bann Shia ki egzazere, zot dir ki nou imam ena pli valer ki bann profet. Bann Shia, kouma nou, li koni, zot din, se enn din fos. Kouma dir, pa bizin fer bel resers pou konpran Shia li fos. Kifer? Parski Lislam, Lislam se ador Allah, viv dan lobeisans Allah. Sa se Lislam. Shia se ki ete kontan Ali, deteste bann ki'nn kokin hak Ali. Enn dimoun, Ali radiyallahu anhu, se enn dimoun. Enn relizion pa kapav, kouma dir, tourn otour li. Li pa lozik. Nou, nou dir Lislam, li tourn otour ki ete la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fer ibadat Allah, fer ibadat Allah korekteman. Sa se Lislam. Lislam, li tourn otour la. Fer ibadat Allah, fer ibadat Allah korekteman. Shia, li dir ou, Lislam se kontan Ali, deteste bann ki, swadizan, inn kokin hak Ali. Mwa, li pe tourn otour enn personn. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou dir nou Lislam, li pa tourn, kouma dir, otour so personalite. Wi, tou seki inn ansegne se din, me li pa tourn otour so personalite parski Lislam se ibadat Allah. Se ibadat Allah. Alor, li dir, Bann ki dir, bann Rafida, bann Shia ki dir, nou bann imam, vedir apre Ali, so garson, so garson vini, vedir pou zot, bann mizilman bizin sou enn amir, e sa amir la, li bizin desandan de Ali. Li bizin desandan de Ali, sa se zot konsepsion. Answit, zot vini, zot egzazere dan personalite de Ali, radiyallahu anhu, Al-Hussein, Al-Hassan, e bann lezot bann imam, ziska ki ena, ki Allah konn meyer si exist, pa exist, zot egzazere dan personalite de zot bann imam, ziska ki zot dir enn imam, li ena pli valer ki enn profet. Li ena pli valer ki enn profet. Alor, Qadi Iyad, li dir, selwi ki dir sa parol la, enn imam, enn Shia ki dir sa parol la, nou imam, li ena pli valer ki enn profet, Qadi Iyad dir sa kafir sa. Sa se kafir. Donk, par sa nou trouv ki takfir ena so plas dan Lislam. Nou pa dir ki non, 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 nou pa gagn drwa dir kafir. Selwi ki merit ki nou dir li enn kafir, li enn kafir. Koumsa li dir, وكذلك نقطع بتكفير كل من كذب وأنكر قاعدة من قواعد الشرع وما عرف يقينا بالنقل المتواتر من فعل الرسول صلى الله عليه وسلم ووقع الإجماع المتصل عليه. Li dir, kiksoz ki bann prinsip de Lislam, ki, kouma dir, li koni, tou mizilman kone sa. Leprofet inn fer li dan sa fason la, ena ijma lor la, selwi ki vinn dir lekontrer, li vinn kontredir sa, sa se koufr sa. Par exanp, sink fwa salat. Sink fwa salat, li enn, kouma dir, li enn prinsip, enn de baz dan Lislam. Dan Lislam, ena sink fwa salat. Pa zis mizilman ki konn sa, kafir osi konn sa. Dan Lislam, ena lapriyer sink fwa par zour. Ena, vedir li koni. Li enn kiksoz ki mutawatir, vedir pa enn, de hadith, boukou ayat Koran, boukou hadith lor salat, e nonb salat, ena boukou hadith lor la, e ena ijma lor la, ena ijma lor la. Selwi ki vinn dir lekontrer, Qadi Iyad dir sa bann kafir sa. Vedir, si nou gagn enn sek, vini dir, pena sink fwa salat, ena trwa fwa salat par zour. Li dir, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li gard roza, namaz, zakat, hajj, tou parey, parey kouma nou. Sinpleman, li dir, pa sink salat, ena zis trwa salat. Nou dir sa bann kafir sa. Sa se bann kafir. E li dir, وقول بعض المتصوفة إن العبادة وطول المجاهدة إذا صفت نفوسهم أفضت بهم إلى إسقاطها وإباحة كل شيء لهم ورفع عهد الشرائع عنهم. Li dir, nou dir kafir, sa bann soufi ki dir, kan enn dimoun fer ibadat longman, ziska ki sa ki, kan inn pirifie so nafs, tou bann lalwa inn tonbe de li. Vedir pena halal, pena haram. Li anvi manz pork, li gagn drwa manze, li anvi bwar, li bwar, parski sitan so nafs inn vinn pir, ziska ki lalwa inn tonbe de li. E an verite, bann frer, tou sa la, vedir bann Shia, soufi, ek seki nou apel relizion de bann idolat, enn sel sa. Enn sel la. E enn lartik mo'nn deza ekrir, ena lor mo sit, kifer bann salafi opoz le soufism. Mo'nn prouve kouma tou seki ena dan soufism, bann Indou zot dir mem zafer. Bann Indou, zot dir mem, mem zafer. E dayer, sa zafer, apele, krwar ki Bondie se dimoun, dimoun se Bondie, sa se bann la zot konsepsion. Ki zot zistifie zot shirk par sa. Li inportan konpran sa. Ki kiksoz vinn an premie? Lidolatri, oubien lakonsepsion ki tou kiksoz se Bondie, Bondie se tou kiksoz? Ki vinn avan? Lidolatri. Lidolatri vinn avan, vedir dimoun inn ador idol. Kan li pe ador idol, bann mizilman pou dir, "To ador idol? To ador enn bout ros? Kouma to kapav fer sa?" Lerla Shaitan inn vini, inn vinn donn zot argiman. Non, nou pa pe ador ros, nou. Nou, nou krwar ki Bondie, li exist dan tou kiksoz. Lerla mem, ena, zot ena Bondie zako, Bondie lera, Bondie serpan, Bondie dimoun. E kan nou ti tipti, nou ti pe get fim indien, Allah pardonn nou, tipti. E dan fim indien, ti ena, kan enn mandian vinn devan laport, pa pous li. Atansion Bondie sa. Atansion Bondie sa. Mwa, mo desann dan laboutik, kan enn 5 an, 6 an, 7 an de sela, dan Vel, laboutik indou, efektivman, mo tann madam la dir, nou pa kapav repous enn mandian, atansion Bondie sa. Bondie pou vinn tal lame devan twa. Me zot krwar dan bann kitsoz, inpe dan fason, se zot konsepsion. Tou kitsoz se Bondie. Bondie se tou kitsoz. Sa konsepsion la, ena li dan bann soufi, e se samem Jalaluddin Rumi vinn avek sa. Samem seki nou, zot tou pe danse dan Juma Mosque. Sa danse ki finn ena yer dan Juma Mosque, se enn danse, kouma dir, ki remont a Jalaluddin Rumi. E Jalaluddin Rumi, kouma nou deza dir, UNESCO, vedir enn organizasion zwif mondial, li'nn onor sa dimoun la par dir, kouma dir, sa se lexanp ki bizin swiv par bann mizilman. Jalaluddin Rumi. Pou ki UNESCO, kifer UNESCO pa dir Ibn Taymiyyah? Kifer UNESCO pa dir Muhammad ibn Abdul Wahhab? Kifer UNESCO pa dir Imam Ahmad? To trouv Jalaluddin Rumi, parski zot pe kone ver ki zot pe anvi to danse. Samem ki kafir oule, enn lislam ki to pou danse. Alor, nou trouv, get bann mizilman kouma tom dan sa bann kalite piez la. E li pa enn zafer drol, kan dimoun gade dan masjid danse. Kan nou lir lavi Koustar, Maulana Koustar, Maulana, dan so biografi, mete, kan li'nn desann Moris, bann premie leson ki li'nn fer, li'nn explik liv de Jalaluddin Rumi. Jalaluddin Rumi. Sa se Sunna Jamaat. Tabligh Jamaat, Mufti Miran dir, nou krwar dan Jalaluddin Rumi kom enn wali Allah. Subhanallah. E nou, nou dir, se enn kafir. So konsepsion, se koufr. Seki nou ena, ke, Gogar, Gogar, ke? Hein? Pa kone ki Gogar li ete, sa malprop la. Sa se bann vre soufi ki pe dir ou, sa pena, lot pena, sa pena, lot pena. Zot remont a Jalaluddin Rumi. Zot remont, zot dakor avek Jalaluddin Rumi. Koumsa, ena Harun Yahya. Kifer nou donn sa lexanp la pou ki zot konpran. Wallah, mo dir zot, kan mo ti pe aprann liniversite, premie lane, ansegn, pe aprann, ansegn tawhid. Kan pe ansegn tawhid, pe dir wahdatul wujud. Mwa, mo pe dir, "Eh, ki ete sa? Ki dimoun krwar ladan sa? Ena sa?" Sa, sete mo reaksion. Mo pe aprann, pe ansegn mwa, Papa Jalaluddin, pe ansegn wahdatul wujud, se koufr sa, shirk sa. Mwa, mo pe dir, "Ki ete sa?" Kan mo desann Moris, mo gagn sok, samem, ena zis samem. Ki li dan liv Sunna Jamaat, ki li dan liv Tabligh Jamaat, ki li dan liv Sunna Jamaat, ki li dan, vedir, bann, swadizan bann edike, Harun Yahya, tou sala invit ver le soufism. Tou sala invit ver le soufism pou dir ki zot ariv enn degre kot zot vinn Bondie, Bondie vinn zot mem, zot aret manze, zot aret bwar, zot al res dan montagn, zot al res dan lafore. Swadizan ki ete pou fini linstin imin dan zot, pou zot al realize ki zot vinn Bondie. Vedir zot al lor montagn. Ki to'nn al fer lor montagn? Enn dimoun bizin fer sink fwa salat dan masjid, li al lor montagn, li soufi li. Ki li'nn al fer laba? Li'nn al touy so linstin, vedir, li pou vinn enn dimoun ki li nepli gagn fin, li nepli gagn swaf, li nepli gagn so, li nepli gagn fre, li nepli, li nepli, so linstin imin mor, lerla li aksed a degre Bondie. Li al realize, oubien pa kone realize, li resanti li vinn Bondie. E ena enn mo ladan, fek la mo pe get enn ti dokimanter, ena enn zenn, li'nn krwar dan sa kiksoz la, dan Lerop, li'nn krwar ladan. Ki pa exakteman kouma fason ki bannla explike, mo krwar enn tipe dan fason energy. Vedir, pou ena bann energy soley, sipa energy lot ki, kan pou fer sa bann lexersis la, Pa pou neseser manze, pa pou neseser bwar. Li'nn retir li, li'nn ale sipa kot sa, apre li'nn gagn so lekor, li'nn mor anplas. Ki to pou viv, twa, san manze, san bwar? Swadizan, ti anvi vinn sa, atenn sa degre kot, setadir bann bidati pou dir, bann moushrik pou dir, li'nn vinn Bondie, e laba, li'nn drwat, li'nn mor. Alor, dan Moris, nou ena sa bann soufi ki dir, kan ou'nn vinn enn vre soufi, pena namaz. Dan nou landrwa ena dimoun pa fer namaz, li fer katam. Li fer katam. Dan so katam, gagn manz briani. Ena daroud. Enn namaz ou napa pou trouv li dan masjid. Enn namaz ou napa pou trouv li dan masjid. Ki fer? Se pa kouma dir, li pa oule fer namaz, non. Li pe dir namaz, sa bann ti dimoun ki fer. Sa bann ti dimoun ki fer. Li mem, mo ti deza dir zot sa. Li bon kone, Fawzi Bakas pe al lapes. Pe al lapes. Li, kote pe ale? Li pe al lapes. Ki pe al lapes? Lapes pwason. Li pe al lapes pwason. Li dir, mwa, mo al lapes Allah. Li al lapes Allah. Alor, get zot din, get zot din. Plito, kouma dir, enn dimoun, li'nn fel siziem, diskout li'nn fel siziem, li dir, mwa ador Allah, ki al lapes Allah, malpropte. Twa al lapes Allah, twa. Allah Taala donn nou lakonpreansion. Allah Taala donn nou lakonpreansion. Get kouma, kifer li bon konn sa bann zafer la, bann frer, pou ki nou kone ki nou bizin kontigne aprann, nou bizin res an jamaat, nou bizin amenn nou zanfan la. Parski enn kout, enn kout, ou pou tann nou zanfan inn lir enn lartik lor internet, enn kamarad inn forward li, li'nn emerveye, ala li tom dan sa kiksoz la. Li tom dan sa kiksoz la. Pou lemoman la, sa zafer Liran, Liran, dimoun pe mont lor minbar pe dir ou, bea ema sorti Makka avek so ema. Li dir ou dan lekor Liran ki ena disan jihad. Be zenes, li kontan jihad, li. Li pe dir, be, e li pou dir ou, pei Arab vander, pei Arab kapon, pei Arab lot, lot. Pei Arab, subhanallah. Sa lager la inn prouv zot lintelizans. Inn prouv zot lintelizans par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Bann ki pa oule konpran, zot pa pou konpran. Se, kouma dir, enn lager ki ti pe rod ris bann pei Arab ladan, zot pa'nn rant dan lager. Zot pa'nn rant dan lager. Alhamdulillah, ala kulli hal. E seki inportan, se nou pe gagn bann dimoun pe mont lor minbar Masjid Tawhid pe vinn flat bann Shia, be si enn zenes al interese ek Shia, enn zenes al interese ek Shia, li ris 10 zenes. Be enn sel kout ou pou trouv dan landrwa inn gagn Shia. E kouma gagn enn de Shia, larzan pou vini, kouma dir, an kantite depi Liran. Inshallah, sa napa pou vini, inshallah. Me lontan ti koumsa. Kouma ena Shia, larzan rantre e bann la koumans prepare. Prepare ete pou touy bann lennmi de Abu Bakr, Omar, vedir pou mizilman touy mizilman. Vedir li vinn enn kalite mizilman pou touy mizilman. Alor, Qadi Iyad li dir, sa bann soufi ki dir, kan nou atenn enn degre, lobligasion tonbe de nou, sa bann la bann kafir sa. Sa bann la bann kafir. Alor sa se nou premie explikasion. Enn sekt ki inn sorti andeor Lislam, nou dir ki li nepli, se bann kafir. Qadiani kafir. E bann Baha'i kafir. Baha'i, zot nepli, zot pa atribie zot mem a Lislam. E ninport kisannla, bann soufi ki dir nou napa neseser fer namaz nou, nou dir kafir. Si nou zwenn enn soufi, bann soufi ki dir, nou, nou soufi, nou fer zikar, nou dir la ilaha illallah, selman nou pa fer namaz, nou dir sa se bann kafir sa. Sa se bann kafir. Deziem explikasion, takfir d'enn non-mizilman ki pa konn nanye lor Lislam. Takfir d'enn non-mizilman. Li konn zero lor Lislam. Zame li'nn tann Lislam. Eski dan nou lepok ena sa, pena? Allah konn meyer. Sirtou atraver portab, Allah konn meyer. Me masala la, li la. Petet asterla pena, finn ena, oubien pou ena ankor. Me masala li la. Kouma lexanp ki Sheikh Bin Baz pou done, si dan bann lakot, dan Lafrik, bann la, enn garson inn ne, so papa Li'nn trouv so papa, ti ena enn, pa kone mwa, enn lelou oubien enn lelou so latet, inn fer sa, met, inn pik sa dan enn dibwa, li ador sa lelou la. Li ador sa lelou la. Garson la, inn grandi, li ador lelou, lelou, latet lelou, lelou. Pa kone apre ki zot fer, zot sot sote otour dife. Li pe fer lapriyer. Sa tribi la, personn pa'nn vinn ver zot pou dir, "Ador Allah, napa ador enn lot apar Allah." Personn, ni zot inn trouv Lislam, ni zot inn tann Lislam. Ki nou dir konsernan sa bann dimoun la? Eski nou fer zot takfir oubien non? Eski nou dir bann kafir sa oubien non? Ha, koze? Li pe ador latet lelou. So, kan li'nn grandi li, so papa ti pe ador sa, li ador sa mem li. Apre sa, pa kone mwa, enn fwa par lasemenn, zot reyni otour lelou, zot sot sote. Zame zot inn trouv Lislam, zame zot inn tann Lislam, zame. Zot pa kone enn kiksoz ki apel Lislam. Eski nou dir sa tribi la kafir oubien non? Eski nou fer takfir de sa tribi la oubien non? Wi oubien non? Non? Li pa difisil, seki mo pou dir, zot pou dir wi, sa mem, sa mem, sa mem. Mo bizin dir zot, la zot pou dir wi, sa mem. Nou dir se bann kafir ki zot pa pe swiv Lislam. Zot pa kapav pa dir la ilaha illallah. Zot pa pe fer swalat, zot mizilman. Zot mizilman, sa bann la, zot pe ador latet lelou. Zot bann kafir. Zot bann kafir dapre hukm dunya. Dapre dunya, zot kafir. Dan axirat, Allah pou ziz zot. Dan axirat, Allah pou ziz zot. Vedir, sa bann dimoun la, li pa lozik ki Allah met zot dan lanfer, zame zot inn tann Lislam. Zame zot inn tann Lislam. Allah Rabbul Alamin, li pa pini enn dimoun san ki li gagn avertisman. Li pou vini dan bann kondision de takfir. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah Taala, li pa pini tan ki li pa anvway enn profet. Sa bann dimoun la, zame zot inn tann Lislam, zame zot inn trouv enn mizilman, zame zot kone ki apel Koran, zot pa kone ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mizilman sa oubien kafir? Kafir. Zot pe ador latet lelou. Pa mizilman sa, li, zot pa dir la ilaha illallah, zot pa fer sink fwa swalat, nou kapav dir mizilman sa? Nou pa kapav dir mizilman, se kafir. Kafir, hukmu dunya. Vedir zizman dunya, nou pou dir sa se enn kafir. Par exanp, nou'nn ale nou, zordi nou rant dan zot pei, dan zot lil, dizon, nou trouv enn dimoun inn mor ladan. Eski nou pou, nou fer so namaz zanaza? Zordi nou rantre la. Aster kan nou koumans explik zot Lislam. Zordi nou rantre, enn dimoun inn mor la, parmi zot. Eski nou fer so namaz zanaza? Non, nou pa pou kapav fer. Ki fer? Kafir sa. Sa se kafir, li pa mizilman, li pa dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Li pa konn Lislam, kouma nou kapav dir li mizilman? Zame li finn fer sajda pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou ena takfir de selwi ki pa konn nanye de Lislam, so zizman se zizman dunya, li enn kafir, zizman axirat, amruhu ila Allah, Allah pou ziz li. Allah pou ziz li. Kouma li pou ziz li, nou pou explike. Ibn al-Qayyim rahimahullah, li dir, الواجب على العبد أن يعتقد أن كل من دان بدين غير الإسلام فهو كافر. Ibn al-Qayyim dir, seki obligatwar lor enn serviter, seki li ena sa konsepsion la. Ninport kisannla ki pe swiv enn relizion ot ki Lislam, li enn kafir. To pa kapav, to pe swiv enn lot relizion, to pa kafir. Swa to mizilman, swa to kafir. Me to pa mizilman, to enn kafir. E Ibn al-Qayyim dir, ninport kisannla pe swiv enn relizion ot ki Lislam, nou oblize ena lakonsepsion ki li enn kafir. وأن الله لا يعذب أحدا إلا بعد قيام الحجة عليه بالرسول. Deziem kiksoz ki nou bizin kone, Ibn al-Qayyim dir, nou bizin kone ki Allah Taala zame li pou pini enn dimoun oubien enn pep tan ki li pa anvway ver bannla enn mesaze. Fode ena enn mesaze, lerla zot konn Lislam, zot fer koufr, lerla Allah pou pini bann la. Li dir, wa hadha fil jumla. Sa se nou zizman lor bann la, dan enn fason global. La li dir, wa ta'yin mawkulun ila ilmillah wa hukmi. Kanta enn dimoun parmi bann la, pa kone enn la li, linn kone ki apel portab. Li vre, so mama pa kone ki vedir portab, so dada pa kone ki vedir portab. Li, dan Amazon oubien dan Lafrik, pa kone kot linn ale, linn resi gagn portab. Dan portab, linn trouv Makka. Dan portab, linn trouv mizilman pe fer sajda. Li, petet, li, linn konn Lislam. Vedir, nou dir, an gro, sa tribi la, bann kafir, selman opre Allah pou ziz zot. Selman enn dimoun, Ibn Qayyim dir, non, nou pa ziz enn par enn. Enn par enn, sa Allah konn meyer. Nou dir, nou kit zot zizman enn par enn, vedir enn personn an partikilie, sa nou kit sa a la konesans d'Allah e so zizman, hadha fi ahkami thawabi wal iqab. E dir, eski Allah pou pini li? Eski Allah pou rekonpans li? Nou dir sa se opre d'Allah, li konsern, kouma dir, axirat. Answit, Ibn Qayyim dir, wa amma fi ahkami dunya. Kanta nou zizman lor bann la, an se konsern dunya, bann ki zot pe swiv enn relizion ot ki Lislam, fahiya jariya ala zahiril amr. Alor, seki aparan de bann la, nou dir zot koumsa. Fa atfalul kuffar wa majaninuhum kuffarun. Enn zanfan d'enn kafir, nou dir li kafir. Enn fou parmi kafir, nou dir li kafir. Enn fou parmi kafir, ki nou dir li? Enn fou parmi kafir, ki nou pou dir li? Kafir, mizilman? Hein? Li enn fou parmi kafir, li kafir. Me sa kafir ki nou pe dir li la, ki ete? Zizman? Zizman dunya. Dan axirat, Allah pou ziz li. Dan axirat, Allah pou ziz li, dir, sa se nou zizman, Ibn Qayyim dir, ki li enn ti zanfan kafir, li 5 an, li ena, ki li kone? Li pa konn nanye. Sa vedir, non, kafir sa. Parski li zanfan kafir. Seki aparan, li lot kote, li pa par isi. Li pa dan Lislam. Li dan enn din ot ki Lislam. Seki aparan, vedir li lot kote, nou dir, zanfan kafir, kafir, fou kafir, kafir, kuffarun fi ahkami dunya, lahum hukmu awliyaihim. Vedir nou ziz zot dapre zot bann awliya, dapre zot bann gran. Sa se parol de Ibn Qayyim. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, walakin idha kana lam tablughu al-hujja, la yadinu bi dinil Islam. Ibn Qayyim dir, selwi ki hujja pa'nn ariv ziska kot li. Hujja pa'nn ariv ziska kot li. Dan nou leson tafsir, sa enn term ki pou repet plis. Hujja pa'nn ariv ziska kot li. Vedir, li pa'nn gagn lakonesans. Li pa'nn kone. Sheikh Uthaymin dir, selwi ki hujja pa'nn ariv ziska kot li, vedir prev pa'nn ariv ziska kot li, me selman li pe swiv enn relizion ot ki Lislam. Li dan Lafrik, li sipa dan ki kwin, dan Amazon, sipa ki ete. Li pa mizilman, li pe swiv enn relizion ot ki Lislam. Li dir, fa innahu la yu'amal fi dunya mu'amalat al-muslim. Nou pa tret li mizilman. Li pa mizilman. Li dir, dan dunya, nou pa tret li, nou pa donn li bann tretman mizilman. Nou pa pou fer li salam. Nou zwenn li, nou pa fer salam aleykoum. Nou pa pou anter li, nou pa pou fer so namaz janaza. Sa se kafir. Li dir, wa amma fil akhirah, kanta dan axirat, li pe swiv enn relizion ot ki Lislam, ninport ki relizion. Ninport ki relizion, ki li Yahoudiya, Nasraniya, oubien bann idolat, ninport. Zame li tann parle de Lislam, li, Sheikh Uthaymin dir, dan dunya, nou tret li kom kafir, kanta dan axirat, fa asahhu al-aqwal fihi anna amrahu ila Allah. E dan axirat, lopinion pli for, se Allah pou ziz li. Allah pou ziz li. Sa se dan dunya. Dan axirat, nou ena enn hadith. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, arba'atun yawm al-qiyamah. Ena kat dimoun, zour qiyama. Rajulun asam, enn sourd, la yasma'u shay'a, li pa tann nanye. Wa rajulun ahmaq, enn deziem, enn dimoun fou. Wa rajulun haramun, enn vie laz. Wa rajulun mata fi fatra. Katriem, enn dimoun ki li mor dan linterval ki profet pa ti vini. Dan linterval ki profet pa'nn vini. Kat dimoun. Nimero 1, seki ete enn dimoun sourd. Ou pou vinn kriye devan so zorey, li pa pou tann nanye. Ou pou kapav explik li kiksoz pou li konpran? Li pa pou konpran. Li sourd. Enn sourd, enn ahmaq, enn fou. Li pa konpran. Enn haram, vedir 90 bann ane. Sa laz la, oubien li'nn aret konpran. Vie dimoun. Li, so vieyes, kouma dir, dernie vieyes. E katriem, enn dimoun ki, li ti dan lepok fatra, vedir enn linterval kot profet pa'nn vini. Vedir sak pep, profet vini, me parfwa, ant laveni d'enn profet e ant laveni de, vedir ant enn profet e laveni d'enn lot profet, enn linterval, apel sa fatra. Fatra vedir sa linterval kot enn profet e answit enn prosin profet pou vini, si li fini mor dan sa fatra la. Si li fini mor dan sa fatra. La, leprofet dir, fa amma al-asam, sa sourd la, zour qiyama, li pou dir, fa yaqul, Rabbi, laqad jaa al-Islam wa ma asma'u shay'a. Sourd la pou dir, "Oh Allah, Lislam ti vini dan mo landrwa, mo pa ti pe tann nanye. Ti ena Lislam, mo pa'nn tann nanye." Wa amma al-ahmaq, fa yaqul, Rabbi, laqad jaa al-Islam, was-sibyanu yahdhifuni bil-ba'r. Fou la pou dir, "Oh Allah, Lislam ti vini, me mo ti enn fou, bann zanfan ti pe zet bann krot samo lor mwa. E zot ti pe pran plezir avek mwa, zot zet krot samo, tata samo lor mwa. Mo ti enn fou. Bann la ti pe zwe avek mwa koumsa." Wa amma al-haramu fa yaqul, Rabbi, laqad jaa al-Islam wa ma aqilu shay'a. Vie dimoun la pou dir, "Oh Allah, Lislam ti vini, me mo ti dan enn leta, mo pa konpran nanye. Vie dimoun, mo pa konpran nanye." Wa amma alladhi mata fil fatra fa yaqul, Rabbi, ma atani laka rasul. Kanta selwi ki mor dan fatra, linterval ant le depar d'enn profet e la fitir veni d'enn lot profet. Inn mor dan fatra. Li, li pou dir, Rabbi, ma atani laka min rasul. Ya Allah, mo pa'nn zwenn okenn profet. Profet pa'nn vinn kot mwa. Fa ya'khudh mawathiqahum. Allah pou dir, o twa sourd, o twa fou, o twa vie dimoun, o twa ki mor dan fatra, profet pa vinn kot twa. Pran langazman avek mwa, la yuti'unnahu, pran langazman avek mwa ki to pou obeir mwa. Zour qiyama. Allah pou dir li, pou dir bann la, pran langazman avek mwa ki zot pou obeir mwa. Bann la pou dir, ya Allah, nou pe pran langazman. Fou, la kat la pou pran. Fa yursil ilayhim an udkhulun nar. Allah pou dir, mo pe ordonn zot rant dan lanfer. Mo pe ordonn zot rant dan lanfer. Fa walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, law dakhaluha kanat alayhim bardan wa salama. Leprofet dir, serman lor selwi ki lavi de Muhammad dan so lame, selwi ki pou rant ladan, vedir ki li'nn obeir, li'nn obeir Allah. Kan li'nn obeir Allah, li pe rant dan lanfer, sa lanfer la, li pou bard e salam, pou li, li pou enn plas kot ena lafreser e pou ena, kouma dir, le sali. Donk sa se zot, sa se tes ki Allah pe fer avek zot. Sa se tes ki Allah pou fer avek zot. Zour qiyama, Allah pou teste zot, pou dir zot rant dan lanfer. Selwi ki'nn obeir, li pou rant dan jannat. Selwi ki dir, ah, dan lanfer, non, mwa pou rantre mwa, li pou rant dan lanfer. Vedir, li'nn prouv ki li enn dezobeisan. Li'nn prouv ki li enn dezobeisan. An-Nawawi rahimahullah, li dir, man lam tablughuhu da'watul Islam fa huwa ma'dhurun. Selwi ki da'wa Lislam pa'nn ariv ziska kot li. Personn pa'nn invit li ver Lislam. Personn pa'nn koz Lislam avek li. Li ena so exkiz, vedir, opre d'Allah, Allah pou ziz li. Sheikh Bin Baz dir, فمن لم تبلغه دعوة الإسلام ممن يكون نشأ في جاهلية بعيدة عن المسلمين، كما في زماننا مثلا في أطراف أمريكا أو شواطئ أفريقيا البعيدة عن الإسلام. Sheikh Bin Baz dir, selwi ki Lislam pa'nn ariv ziska kot li. Li dir, parey kouma le ka de selwi ki pe grandi dan jahiliya, li dir, shirk, li'nn grandi dan shirk omilie lafore, e lwin de bann mizilman. Sheikh Bin Baz dir, parey kouma dan nou lepok, li posib, ena sa kalite group dimoun la, dan bann kwin dan Lamerik ou dan bann laplaz de Lafrik, ki Lislam pa'nn ariv kot bann la, zot lwin de Lislam. أو ما أشبه ذلك من الجهات, ou bann lezot plas ki resanble a sa. لم يبلغها الإسلام, ki Lislam pa'nn ariv ziska laba, فهذا يمتحن يوم القيامة. Sa kalite dimoun la, Allah pou fer tes avek zot zour Qiyama. Allah pou fer tes avek zot zour Qiyama. Donk sa se nou deziem leson pou azordi. Premie nou dir, takfir de group ki sorti andeor Lislam. Nou dir Kadiani kafir. Nou pena pou ezite pou dir Kadiani kafir. Mem zot dir la ilaha illallah. E mo deza dir zot sa. Plizier fwa mo dir zot sa parski li inportan. Kadiani dir, e zot pa gagn tipe pitie lor nou, zot dir nou kafir. Zot dir nou kafir, pourtan nou dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer namaz, e to dir nou kafir. Si ou ena enn konesans Kadiani, ou pa sipoze ena, pa frekant bann kalite dimoun la. Zot pou aste ou, zot pou aste ou. E zot aste dimoun avek zot larzan, zot marye ou garson avek zot tifi, e ou al perdi tou. Ou al perdi tou. Alor, zot dir, e to dir nou kafir. Ale, ki bizin reponn zot? Wi, sa bann ipokrit sa. Bann ipokrit, bann ki kone, bann ki mo'nn zwenn derniereman, zot pa kone, zot pa konn nanye lor Kadiani. Sertin bann Kadiani ki mo'nn zwenn, zot pa konn nanye. Petet, Allah pou ziz zot. Nou dir Kadiani kafir. Ena, zot gagn move informasion. Move, foste, zot finn gagn. Alor, seki nou dir zot, dir, zot kan zot pran nesans, Kadiani kan pran nesans, li dir tou mizilman kafir. Vedir li konsider nou kafir. Kifer li konsider nou kafir? Kifer? Parski nou pa krwar dan so profet malprop la. Kan nou pa krwar dan so profet, li dir, be to enn kafir. Sa se Kadiani. Kadiani kan koumanse, tou mizilman kafir. Parski nou pa'nn krwar dan so profet. Apre ki li vini, li dir, e to pe dir mwa kafir. Get sa bann dimoun la. Alor, pa trouv sa drol, leka kouma Kadiani. Koumsa mem tou bann egare. Zot pou vini, zot pou atak ou. Apre kan ou reponn, zot dir, e to pe atak mwa, e to pe refit mwa, e zot koumanse. Answit, kan nou reponn, nou ki vinn move, e toultan linn koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lakonpreansion. Answit, nou ena masala takfir d'enn individi ki'nn sorti andeor Lislam. Taler ki nou dir? Takfir d'enn sekt. Takfir d'enn sekt, enn group, bann Kadiani. Takfir d'enn individi, vedir, enn dimoun dan nou landrwa, ti pe fer namaz, dan nou masjid, par exanp. Pa pe trouv li masjid. Nou al get li, li dir, mo pa krwar dan Allah, mwa. Li dir, mo pa krwar dan Allah, mwa. Ki nou bizin dir a sa kalite dimoun la? Li enn mizilman, li enn kafir? Li enn mizilman, li enn kafir? Alor, selwi ki li pe fer, li kit Lislam, oubien so koufr, so shirk, li otan kler, kouma dir, pena diverzans lor koufr de seki li'nn tom ladan, alor sa kalite dimoun la, nou dir kafir. Nou dir kafir. Se pa ki, kouma ena sertin prezant bann salafi, kouma bann salafi, zot bann mourjia. Ki vedir mourjia? Kouma dir, nou pa dir personn kafir. Ki zot pe dir la? Nou pa'nn dir lerwa kafir. Pou zot, sa enn krim. Nou ti bizin dir lerwa kafir, lerla nou ti vinn bon dimoun. Lerwa fer namaz, fek la, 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 la. Mo pe gete enn sheikh, li ti ansien minis zafer islamik dan Larabi Saoudit. Li enn alim. Li pe dir, lerwa Salman, li, lerwa Salman ek Prins Mohammed ti dan avion, enn ler Maghrib. Enn ler Maghrib pre pou rantre. Sheikh dir, lerwa Salman dir Mohammed, Mohammed, to'nn fini fer to wazou pou Maghrib? To'nn fini fer to wazou pou Maghrib? Mohammed dir, non, mo pankor fer. Non, mo pankor fer. Alor, Sheikh pe dir, get tarbiya lerwa pou so zanfan. Lerwa pou so garson, fer to namaz, fer to namaz. Enn dimoun ki lir Koran, enn dimoun ki lir la ilaha illallah. Madam pe danse, be madam pe danse, li vinn kafir. Ki rezonnman sa? Kot Kot nou Lislam, zis degou fer nou azir dan fason la. Mwa, mo pe koz Islam. Mo'nn aprann, mo'nn forme dan Larabi Saoudit. Kit forme, Larabi Saoudit pey mwa. Ki mo pe ansegn dimoun? La ilaha illallah Muhammadur, eski mo dir, nou al danse aster? Sa ki mo ansegn dimoun? Me eski zot pa pe trouv se enn bon aksion de Larabi Saoudit? E lot koze ki nou ena dir, twa ki pa kontan Larabi otan, petet to garson si vinn enn hafiz, atraver Koran ki'nn sorti Larabi Saoudit, li vinn hafiz. Li'nn trap sa Koran la, li aprann, li vinn hafiz. Me konbien sawab lerwa gagne? Kantite bon aksion zot fer. E li ase lozik. Mwa, mo ena 50 roupi dan mo pos. Konbien pese mo kapav fer? Ale dir mwa. Mo ena 50 roupi dan mo pos. Konbien pese mo kapav fer? Si mo enn, Allah protez mwa, si enn move zanfan mem, li ena 50 roupi dan pos, konbien pese li fer? 50 roupi. Li pou kapav fer pese 100 roupi la, li. Zis 50 mem li ena. Be enn lerwa li ena milion, enn prins ena milion. Si li'nn fer pese 300 000, to pe trouv sa drol? Nou pa pe zistifie. Me li kou, ki to pe atann prins fer pese kouma twa, kouma dir, to pena nanye dan dunia la? To pe zalou prins, twa? Alor, nou pa zistifie. E zot prezant nou, nou, swadizan salafi, nou zistifie lerwa so bann pese, prins so bann pese. Non, pese se pese, haram se haram. Me Lislam inn ansegn nou, nou pa fer takfir de bann dimoun. Nou pa gagn drwa dir kafir. Kafir, li lour sa. Li ena bann boukou inplikasion. Li pe vini, sa mem nou size an verite. Li ena bann inplikasion grav ki nou pa kapav al dan sa direksion la. Me kanta enn dimoun, li dir ou, mo pa krwar dan Allah, oubien li dir ou, namaz pena pou fer sa. Sa bann kalite dimoun la, nou dir se kafir. Komite fatwa Larabi Saoudit dir, قد يكون الإنسان كافر عند الله وهو يقول لا إله إلا الله. Li posib enn dimoun, li pe dir la ilaha illallah, me opre d'Allah, li enn kafir. Opre d'Allah, li enn kafir. Li dir, enn dimoun ki pe dir la ilaha illallah, si ena pou dir li enn kafir, nou dir li enn kafir, avek tou so bann kondision, tou seki bizin pran an konsiderasion. Sheikh Uthaymin li dir, وبهذا نعلم أن العلماء رحمهم الله يحكمون على الشخص بعينه بالردة أو غيرها مما يقتضيه فعله، خلافا لما عليه الشباب الآن، فإنهم يتهيبون أن يكفروا أحدا بعينه، وهذا غلط. Sheikh Uthaymin dir, enn dimoun an partikilie, si li'nn fer ridda, nou dir li'nn fer ridda. Vedir li'nn sorti andeor Lislam, nou fer so takfir. Sheikh Uthaymin dir, kontrerman a sertin bann zenn ki aktielman zot per pou fer takfir de selwi ki'nn sorti andeor Lislam. Selwi ki'nn sorti andeor Lislam, li enn kafir. Selwi ki'nn sorti andeor Lislam, nou dir li enn kafir. E lot plas ankor, Sheikh Uthaymin li dir, ظن بعض الناس أنه لا يكفر أحد بعينه إلا إذا جاء في القرآن والسنة أنه كافر بعينه. هذا غلط عظيم، لأننا لو أخذنا بهذا القول ما بقي أحد كافرا. Sheikh Uthaymin dir, sertin dir, kafir se zis seki mansione dan Koran. Kafir, zis li kafir. Apar sa, nou pa pou kapav dir kisannla kafir. Vedir, Abu Lahab kafir, Firaoun kafir, sa nou sir. Apar sa, mo pa pou kapav dir kisannla kafir. Sheikh Uthaymin dir, non, sa manti. Li pa koumsa. Li dir, selwi ki li pe fer koufr, okler, li renons Lislam, li tom dan enn kalite shirk ki pena diverzans lor la, e nou dir se enn kafir. Sheikh Fawzan, li dir, الحكم بالكفر على من يستحقه بأن ارتكب ناقضا من نواقض الإسلام هو مذهب أهل السنة والجماعة. Donn zizman de koufr lor selwi ki merit li, parski li'nn fer enn erer ki pe anil so Lislam, enn pese ki pe anil so Lislam, donn zizman koufr lor li, sa se mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Vedir, toultan Ahlus Sunnah finn dir ki selwi ki fer koufr, li enn kafir. Sheikh Rabi' al-Madkhali dir, التكفير إذا كان بحق وبعد قيام الحجة هذا أمر شرعه الله. Takfir, vedir konsider enn dimoun an partikilie kafir, se kouma dir, finn fini ena qiyamul hujja, prev inn vinn ziska kot li, nou dir sa se enn kafir, sa li form parti, li mashrou, vedir li form parti lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, se sa nou explikasion pou azordi. Mo krwar semenn prosenn pa pou ena leson. E apre semenn prosenn, mo krwar pou ena dawra. إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.